Shalawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni March shata 11 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata Rata 13 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yung ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya, hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 6, kaji 7 kaw na 15. Dai rai nna, nanhte akyu hpyi ai shaloi, ning ngu hpyi mu: Sumsing lamu na anhte a Wa e, na a mying ningsang chyoi pra nga lit ga, na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik wa lit ga, shani shanang anhte hta ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw mi, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya rit. Agung alau nga ai de anhte hpe n du shangun ai sha, n hkru n kajai wa a lata na anhte hpe shalawt dat ya myit law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga ni hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu a akyu hpyi ga hte akyu hpyi ai lam sharin ya nga ai. Madu Yesu gaw dai ni anhte hpe gara hku akyu hpyi ra ai lam sharin ya ai. Madu Yesu zawn anhte gara hku akyu hpyi na ta? Shawng nnan e, anhte hpe Karai Kasang hte matut mahkai ya ai gaw, anhte a masin salum a dingman dinghpring ai lam re, ga si galu galang n tsun ra ai. Anhte ni n hpyi shi ai kaw na pyi, hpyi la mayu ai lam shi yawng chye ai. Bai akyu hpyi ai gaw, anhte a hkumhkrang Karai Kasang hpe hpaw tsun madun dan ai, Karai Kasang a yaw shada ai hku ap nawng ai lam mung re, akyu hpyi ai gaw shagrit shanem ai hte Karai Kasang hpe madat ai lam mung re, anhte a shani shagu sak hkrung hkawm sa ai lam hta, Karai Kasang anhte hpe hpa baw galaw shangun mayu ai ngu ai hpe tam sagawn ai lam mung re, bai num daw masum hku nna akyu hpyi ai shaloi, tinang a matu ahkyak dik re ai lam ni hpe hpyi la na ra nga ai. Dai ni Madu a akyu hpyi ga hpe sharin ya ai hta na zawn, Karai Kasang hpe shakawn ai, tinang ra ai lusha a matu, mara dat ya na matu, n kaja ai lam hta na lawt lu na lam ni hpe hpyi ra nga ai. Ndai akyu hpyi ga ni gaw, anhte hpe Kawa Karai Kasang zawn byin wa na matu hte shagrit shanem let, wang lu wang lang re ai myit masin hte akyu hpyi ai gaw, anhte Karai Kasang hte grau grau ni htep wa lu ai majaw, yawng shakut sa wa nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai, nu wa hpunau jinghpaw yawng hte e, ya, nawku hpung a labau lam hpe gam garan na aten bai du wa sai hte rau, Wunpawng buga hte Catholic nawku hpung labau laika buk kaw nna, San Francis Xavier mama hpung ni a lam hpe bai tsun ginlen ya na nngai. Wunpawng buga, Myitkyina shara daw ginwang hta Karai Kasang a mungdan maden jat galu kaba wa ai hte masha amyu baw shagu hkye la hkrum u ga ngu, shakung shapan sa wa ai lam hta, wajau ni hte rau jawm pawng let San Francis Xavier buga mama hpung madi shadaw karum lawm ai hpung langai mi rai nga ai. Shing rai, dai ten hta 1894 ning hta Lawu Myanmar mungdan hta e shara daw Bigandet gaw, buga mama hpung langai mi hpe de hpang na yaw sing sa wa nu ai. Sara daw Gatot a lakhtak 1897 ning Oktoba shata 26 ya shani hta, San Joseph mama ni karum la ai hte, Basing ya Pating ngu shamying ai mare kaw ginjaw tawn da nna, San Francis Xavier buga mama hpung ni hpe dai hpang da wa sai. Dai kaw nna mama tai jawng npawt nna, buga mama ni law law tai wa hkra shakut ai hta n-ga, madang dep ai mama hpung byin tai lu wa na matu mung, Francis mung, America mung, New Zealand mung ni de e kungzet ai mama ni hpe hpaji sa sharin la shangun sai. Ya dai ni rai yang, maigan law malawng de Karai Kasang hte seng ai laika hpaji ni hpe sharin hkaja la let, mungkan mungdan sha nkau mi hkan e mung, Karai Kasang a sasana magam gun let ap nawng daw jau taw nga sai rai nga ai. Shing rai, dai ten 1758 ning, Pating sara daw George U Kyaw a lakhtak hta e, San Yawsep mama kaba Holy Family Bazin gaw, mama zuphpawng kaba shaga nna, San Francis Xavier buga mama hpung ni tinang a mama hpung hpe tinang nang nan awm dawm up hkang la lu na matu, ahkaw ahkang ap ya sai ten rai nga ai. Shing rai, ya dai ni ndai San Francis Xavier mama ni dai yang e jawng 51 hpaw da lu nna, ya ndai ahkying ten hta rai yang, jawng 105 tup hpaw da lu sai rai nga ai. Myen mungdan masha hkum sumhpa buga masha ni lawm ai buga mama ni rai nga ai. Dai ten hta marai 190 nga sai. Wunpawng Jinghpaw buga na Francis Xavier mama shawng tai ai ni mung nga ai. Dai mama ni gaw, mama Bernard Singhtung Pri hte mama Patricia Kawlu Kai Yan rai nga ai. Ya dai ni du hkra, Njang Dung mama jawng kaw e hkring sa let, kyu hpyi ap nawng daw jau nga ma ai re. Wunpawng buga Myitkyina sara daw ginwang hta magam gun hpai na matu, San Francis Xavier mama ni Myitkyina Njang Dung de 1962 ning Oktoba shata 26 ya shani du wa sai rai nga ai. Dai shaloi du ai mama ni gaw, mama kaba Olga, mama Margaret hte Rosa ni rai ma ai. Shanhte hte ya nga ai mama ni gaw, 1966 ning June shata hta Ireland buga de wa mat ai Columban mama ni gun hpai lai wa sai amu magam sasana lit ni hpe matut gun hpai hpang wa nga masai re. Wunpawng buga Myitkyina sara daw ginwang hta San Francis Xavier mama nga ai sara ni gaw, dai ten hta, nambat langai Myitkyina Njang Dung, nambat lahkawng Myitkyina Awng Nan Muklung, nambat masum Tang Hpre, nambat mali Danai, nambat manga Mu Gawng, nambat kru Shwi Gu mare kaba ni kaw, mama ni sa du nga let sasana magam gun hpai taw nga ai rai nga ai. Shing rai, ndai mama ni madung galaw nga ai amu magam bungli ni gaw, akyu hpyi lam hta arau sha shakut shaja ai. Nambat lahkawng ngu na hta, machyi makaw hkrum ai ni hpe yu kawan tsi lajang ai. Masum, hpaji sharin ai numsha ma ni hpe lam madun karum ya ai. Mali, ru yak jam jau, kawsi hpang kra hkrum ai ni hpe karum madi shadaw ya ai. Kawan katsan shalan shabran n-gun jaw ya ai. Shanhte hte hkrum shaga ai, dum nta de sa du kawan ai lam ni hpe galaw ai. Nambat manga hta, ma ni hpe makam masham, akyu hpyi ga, tara laika ni, sakramentu ni lu hkra sharin ya ai. Nawku mahkawn mangwi hte music, madum sumpyi dum shapyaw ai baw, guitar, organ hte e, nawku hpung a poi shingra ni hta ra wa ai rai yang, ka manawt ai lam ni hpe mung sharin achyin ya ai. Nambat kru, mama tai mayu ai numsha ma ni hpe hkap la nna, mama ni hte seng ai chye da ra ai machye machyang ni, Karai Kasang a lam ni hpe sharin achyin ya ai. Nambat sanit, hpung masha ni hpe kawan katsan hkawm ai, lai kasi kaja madun ai, wenyi n-gun, hkumhkrang myit n-gun jaw ai hte, buga masha ni a kunghpan lam ni hta tatut galaw gun hpai shakut shaja nga ma ai. Nambat matsat, tsi rung hkyuk htawng hkan ahkaw ahkang lu ai ten hta sa kawan katsan ai, akyu hpyi ya ai, shanhte machyi ai masha ni hte hkrum shaga ai, ndai sasana magam lam ni hpe galaw ai. Nambat jahku hta, hkungran sakramentu hkam la na ni hpe e, tara laika sharin ya ai, n-gun shaja sakramentu hkam la na ni hpe hpe mung n-gun shaja sakramentu ni, tara lam hte seng ai ni hpe sharin achyin ya ai. Shi rai ndai San Francisco bia mama tai mayu ai Wunpawng buga 10 sha ni a matu, mama tai jawng hpe Wa Sara John Hau a n-gun jaw garu madi shadaw ya ai a marang e, 1967 ning kaw nna, Myitkyina mare kaba kaw mama jawng wang kaw sha mama tai jawng hpe hpaw da lu sai. Tinang a hkumhkrang asak aprat hpe ap nawng nna, Madu Karai Kasang hte nawku hpung shinggyim masha yawng hpe daw jau na myit rawng ai shayi sha ni yawng hpe anhte a San Francisco bia buga mama tai jawng kaw e tut e a la nga ai law. Ndai San Francisco bia mama uhpung ni a n-gun la ai jat chyum mungga gaw, Mahte laika daw kaba 16 daw kaji 26 hta e, ndai mungkan ga ting hpe nang madu lu ai rai tim, na a wenyi sum mat yang hpa akyu nga na a ta, ngu ai jat chyum mungga hpe e n-gun la let, tinang a wenyi lam hpe hkye la lu hkra hte e, makau grup yin kaga masha a wenyi ni hpe mung, karum shingtau hkye mawai la ai lam hpe lu galaw hkra shakut shaja ai ga masoi, ndai jat chyum mungga hte tatut sasana magam bungli lam ni hta galaw gun hpai shakut shaja nga ai rai nga ai. Shing rai ndai labau lam ni hpe mama John Mary hku nna ga matsing tawn da ai lam ni hpe e, ndai kaw naw jahkring sai. Naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai tsun ginlen ya na nngai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa ni, jai ni na buga ndau lamang hta, Shadau Jau Ginwang, Shadau mare law langai kaw shinu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung lungchang kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, bai nna, RVA magam gun ni yawng hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau manaw manang ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Ya ten hta, maigan mungdan de du taw nga ai anhte ni hpe, nawku hpung ni kawn, online ntsa hku na akyu hpyi group hte, RVA shiga group ni hpe hpaw ninghtan da ai 10 ning hpring lu hkra, woi lakawn la ai Wa Jau hte Mama, tara hkaw, sara sara num ni yawng hte, nawku hpung ningbaw ni, group ningbaw ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai. Matu nna mung anhte hpe naw lam woi lakawn la marit ngu chyeju dum let, yawng hpe myit dum akyu hpyi ya nga ai nga nna shana dat nga ai. Namlim Pa Jau Aseng, Hka San Sara Ninghtawn, Hka San mare kaw shinu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng, Lana Sara Ninghtawn, Bumsit Pa Hpyen Yen Kyem lahkawng hta shinu nga ai, Ri Ja Hpau La Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Hkungga ai chyeju madu ni rai nga ai alu madu, kayu na ni, n-gu malu masha n jaw sha mat ai kaw nna, anhte Bumsit Pa Hpyen Yen Kyem ni grai yak hkak nga saga ai. Jinghku kawa hte arau n nga ai ni gaw, ja gumhpraw tam na mung, ma kaji hte yak, tam jaw na n nga ai ni gaw yak mat ai. N-gu manu gaw, tsaw she tsaw jat wa, shawoi gaw n-gu manu buri mi 13000 kaw nna, ya gaw 16000 du tawng sai majaw, grai yak ai nkau gaw ya sha na pyi n lu ai. Htingbu wa kaw hkoi sha yang mung, bai jaw ra, jaw na mung n lu, sha na mung n lu, gumhpraw gaw kadai n tam, ma hte gaw yak rai, grai jam jau mat sai. Nta buga de wa galaw sha na mung, grai tsan ai re ai hta n-ga, manmaw sha n lu zing la yang gaw, yi hkauna bai galaw sha na mung, nbungli bawm gaw hkrit ra, buga shara ni hkan na myen ni na bawm gaw hkrit tsang ra re majaw, buga de wa nga na mung, shimlum lam n nga rai nna, naw nga jam jau taw nga saga ai majaw, alu madu ni e, chyeju hte matsan dum ai hte matut nna, naw karum jaw ya marit ngu, yawng a gawm malai hku nna hpyi lajin dat lu nngai. Shiga madat nga ai kanu kawa ni mung, anhte Bumsit Pa Hpyen Yen ni a matu akyu hpyi karum ya rit ngu, yawng hpe karum hpyi lajin dat ai lam shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang, jeyang IDP camp kaw shinu nga ai Asum Ta Maru Lum Ban gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Chyoi pra ai htinggaw nawku jawng Pa Jau Bum de, Wa Jau Mama, nu num hpung ni yawng hte rau sa du lu la sai majaw, grai kabu myit dik nngai. Grai kasi pyaw nna, hkai n mai hkai sha kaja ai shara re ai hpe wa mu lu sai. Hkum sha n law ai rai tim, anhte yawng hpe lusha grai mu mai ai hku shadu lajang jaw ya sai. Pa Jau Bum na sara, num hpung, wa la hpung ni yawng hpe grai chyeju dum dat nngai. Karai Kasang Wa yawng hpe shaman ya u ga ngu akyu hpyi shagrap dat ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Nlung Jap Hpa mahkawn da ai, Magam gun ni hpang de ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse jaw aseng Nam-um buga hta shanu nga ai Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, Muse jaw ginwang hta magam gun nga ai Wa Jau Brother Mama ni, tara hkaw sara sarama ni hte nawku hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit ru myit tsang hpa lam ni hkoi mat lu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk jaw ginwang Goi Kahtawng, Saibu Yang mare kaw shanu nga nna, ya sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, ya ten mung masa n pyaw ai majaw, htawng kaw rim sharawng da hkrum nna, zingri zingret, jam jau jam hkau hkrum, machyi makaw myit garen gari hkrum sha nga ai ni hpe, Wa Karai Kasang shadan shabran, lu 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 hku ya ai hte, lawt lu ai shaman chyeju jaw ya u ga matu, nga nna kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Zaubung jaw ginwang Kaitik mare kaw nga lai wa nna, ya hpyen yen let, Pangkak jaw ginwang Loi Je lawk langai kaw shanu nga ai Jacinta Lahpai Nang Tawng kaw nna, dum nta kaw nga ai, adum nga ai tsawra ai manang ni, Nmawk Chye Nan lawk na manang jan Hkawng Hka Tawm, Hka Nan lawk na Maran Hka Li, Huping kaw nga ai Kaiji Lu Mai, Myitkyina kaw nga ai Sarama Kareng Lu Bu, Indoji Namon mare na Zinghang Mun Shawng, Galau Ying Lawm hte manaw manang ni yawng du nga ai shara kaw na hkap madat la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung jaw aseng, Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung hpung hkaw kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, RVA kaw magam gun nga ai Wa Jau hte Mama ni, sara sarama ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman chyeju hkam la lu mu ga hte, Karai Kasang a magam hta myit n daw n hten ai sha, gun hpai shakut hkawm sa lu mu ga, Wa Jau hte Mama ni, sara sarama ni yawng du nga ai shara kaw nna, n-gun awai hkap madat la lu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rita Pau Sang Bawk Pa hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Magam gun ni hpang de ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Hkristu magam gun ai ni ngwipyaw simsa u ga yaw, kangka ai myit hte prat tup ap nawng lu u ga, ru yak jam jau, myit daw myit hten ai hkrum ai rai tim, hkam sharang let sha shagu shaja yang, dan sha chyeju lu na aw. Dinghku ni yawng hte ngwipyaw u ga, Karai Wa gaw kyu hpyi ai. Prat hkrun lam yawng hta yu ngwi nsen zawn, yawng nna na rai, shaman chyeju lu u ga. Hkristu magam gun ai ni shakut shaja ga lu yaw, gumpa le yang yawng lai di kau da rat sa ga, ja sut kan ni myit dum n ja ai n nga u ga, Hkristu a matu pyaw simsa u ga yaw. Kangka ai myit hte prat tup ap nawng lu u ga. Ru yak jan jang, myit daw myit hten ai, hkrum ai rai tim, hkam sharang let sha, shapru shaja yang, teng sha chyeju lu na aw. Dinghku ni yawng hte ngwi pyaw u ga, Karai wa gaw akyu hpyi ai. Prat hkrun lam yawng hta yu ngwi nsen zawn, pyaw na na rai, shaman chyeju lu u ga. Hkristu magam gun ai ni shakut shaja ga lu yaw. Kumpa layang yawng lai di kau da rat sa ga. Ja sut kan ni, myit dum n ja ai, n nga u ga. Hkristu a matu shawng de rai sa yang, teng sha chyeju lu na ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.